Nakal Amaromda Manaba Khongjang Sagolband Mabudhou Mantri Leikai Mera Paibi Lupnasu Sintuda Sagolband Mabudhou Mantri Leikai Distake Wakat Reform adudasu Khul Ngakpa Hatpa yaningde Khul Ngakpa Phaba Yaroi Khul Ngakpa Hatpada chennaba mathouna Phaba Manipur Police Commando thabak tagi khudakta louthok Kangleipak pumbadagi AFSPA louthok haiba wahei yaona tongan wahei kya thaba banner Amadi placard kya su sizinakhe Isa isingtuna pukhaleiba pose thainadagi hongna pamakpa akoina ahaluragsu madugi parampara se chattana kaiba ngamba se imaleba kanba haibisdi hokraba ahanlon kayagi wakhaldasu adugi thongna leiri hujikjo leba kaiba yaro hadi isana isingna to migi mapo lauge haibanate migi mapo huraluge haibanate ireba idam dam pongna pham imasibu kanaibi isa singda tholaiba khudingmakse mama oibi akoina pukchen chawna tingi mabu oibi akoina pukchen chawna isu chabu thadoiba masida hat kani tukani maran kaya pisalla pja agi thamoina yaningde ba loiba mayamsi tholaiba nupi khungina masi thamoi wakhalon sidi yaba ngamoiba isabu phajanba mahi tamdaba isu chabu phajan bi thambiba asida karamai nupi oibi singna mama oibi singna isadabu phardi isa singdabu tangdulaita didi khalliba mama akoina karamna muhigi mayokta changakpa khudingti akoina ide singlida cheliba isina ne hek mutri bawdi isu isa kanbagi thongnadi leirage ko haidana thol